สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laˬ leh ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, a lo lo ceˇ maˬ yaꞈ k'aw g'a hpaw toˇ ve k'oˆ ma le. Teˇ caˆ k'o k'e hpehꞈ, teˇ caˆ k'o k'e maˇ hpehꞈ cawˬ ve mehˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ chi hpfuhˇ ehˍ k'e cawˇ kaꞈ chi hpfuhˇ hpfuhˇ g'a cawˬ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ aꞈ ve le, k'e maˇ gaˬ ve naˉ ka yehˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chaw paˉ cawˬ oˇ paˉ cawˬ te k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ e k'awꞈ tiˉ le. A shu kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ aꞈ ceˇ k'e maˇ gaˬ k'oˆ a k'o, oˇ maˇ htuꞈ kuiˬ teˇ caˆ tiˉ te tuˇ a laˇ ve le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ a lo lo le, caˇ htaꞈ caˇ awˬ htehˉ te a ve hk'e yoˬ le mawꞈ htawꞈ kaˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ awˬ htehˉ te a ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, iˉ kaˆ htuꞈ ve le ceˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ, a lo yaꞈ k'aw laiˉ caˆ yoˬ le, cawˬ ceh nyi ceh ceh kaꞈ taˆ la law mehˍ. Eˬ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le, saˉ kaꞈ tcuhˉ g'aꞈ shaˍ naˉ. Mvuhˇ hpeuꞈ e ve le, mvuhˇ hpeuꞈ e ve. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ le, laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ. Hk'e k'o, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ naˉ le, teˇ hkui teˇ awˬ taˇ zuhꞈ e sheˍ le. A yehˇ zuhꞈ e mehˍ le. Teˇ hkui tiˉ taˇ zuhꞈ e mehˍ le. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ aˉ leh zuhꞈ e le, zuhꞈ e k'o kaꞈ yoˬ laˇ. Oˇ hk'e yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ aw naˉ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ awˇ ha leh shehˆ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ oꞈ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la le, chaw pawˆ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ ceh tiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Nawˬ hui geh awˬ laˬ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ Laˇ hu teˇ hu e tiˉ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ laˇ heˆ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw pawˆ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ pawˆ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ leh, oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu teˇ hu e tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaˆ piˇ le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ k'o, laˇ chiꞈ la ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ moˍ awˬ ceuˬ g'a te chehˇ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ le, ngaˬ hui a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpaˆ k'ai leh le, awˬ moˍ awˬ ceuˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ leh teˇ geh chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le gaˬ la chehˇ awˬ lawn le, 110 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ. Loꞈ la peuˬ k'o, gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le, 140 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. A ciˉ laˬ leh ve yoˬ, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Le g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hawˉ naˍ bawˬ jaˇ, awˬ miˬ miˇ ciˉ ca huˉ a haꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law a ve mehˍ le. Yaˇ tawˇ yaw naˍ bawˬ jaˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ. 150 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, leuˉ leh kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o g'a ga chehˇ laˇ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, a laˬ laˇ le, ngaˬ geh awˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ, kanˉ hpeh htaˇ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ, yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpeh htaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ le. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh teˇ kaˬ kaˬ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ law le. Hk'e k'o nawˬ mehˍ tehˉ hpawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ, mehˍ tehˉ hpawˇ, mehˍ tehˉ hpawˇ le, sa taˇ g'a kaˇ ve le. Nawˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, chaw hawˉ k'awꞈ yaꞈ la ve k'oˆ le. A loˬ, chi teˇ yaꞈ yoˬ le hpehꞈ bawˬ ve le. Awˬ na awˬ laˬ k'o chaw hawˉ k'awꞈ gaˬ la ve a le mvuhˇ yeˬ le a loˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Choˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, awˇ hkeh le. Hpeꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ. Chi teˇ hkui hiˉ ha leh ngaˇ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn ceˇ, haiˉ awˬ maˇ laˬ ceˇ, ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ k'oˆ a ma te naˍ maˇ suhˍ. Gaˬ la awˬ mehˍ ceˇ, laˬ jaˇ ceˇ hk'aˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve. Awˬ ti kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ, laˬ jaˇ ceh k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ laˬ jaˇ naˍ maˇ suhˍ le. Laˬ jaˇ ceh k'oˆ laˇ k'o le. Eˬ, le loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ, a ciˉ hto la le awˬ bon te leh le, a ciˉ hto la choˬ pawˆ pawˆ ve sa taˇ awˬ lawn kaˇ gaˇ mehˍ. Kaˇ gaˇ jaˇ, kaˇ gaˇ ve ceh maˇ heˆ, kaˇ gaˇ jaˇ le. Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi kaˇ tuˬ ve laiˉ kaꞈ le maˇ fiˍ heꞈ mehˍ le, nawˇ hawˉ hpawˇ maˇ k'oˆ le mawˇ saˍ raˇ hpi hpawˇ yaꞈ e ve le hk'a caweh jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ awˬ moˍ ceh ga la ve maˇ heˆ le, บริษัท เอกชน teˇ hpaˍ le, laiˉ moˍ kaꞈ loꞈ la leh iˉ kaˆ htu kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ piˇ la ve le. Naˍ piˇ g'uiˬ kawˆ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˍ piˇ g'uiˬ nyi nehˬ yaꞈ e chehˇ ve, เชียงใหม่คลิก le liꞈ cawˇ yehˬ เชียงใหม่คลิก awˬ hawˉ hpawˇ yaꞈ e ve lehˬ hto iˉ kaˆ le oˇ taˆ la ve cuˬ hawˉ kaꞈ dawꞈ la yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ jaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ, iˉ kaˆ k'awꞈ taˆ la naˍ yaꞈ e naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ Htaiˇ chaw volleyball dawˆ ve a nyi chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Htaiˇ chaw leh Canada le bawˇ suhˍ htaꞈ ve le, yaˇ miˇ ma bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve a nyi chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve a maˇ tawˆ kaꞈ tawˆ piˇ ceˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ laˇ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ la ve ceˇ le. Awˬ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve haꞈ lo diˬ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ aˉ poꞈ leh hteh duˬ nyiˇ pfuhˇ feu oˬ ce aˉ heꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ la, mvuhˬ shawˉ pawˍ k'awꞈ g'awˆ taˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shoˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ a ciˉ maˇ jaˇ leh, ce aˉ kuiˬ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ hteh duˬ cawˬ heꞈ le taˇ dawˇ haˍ le feu laˇ g'a tuˬ yoˬ. Saˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le feu laˇ g'a tuˬ yoˬ le taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi awˬ nyiˇ k'awꞈ shuˍ-oˬ ve teˇ ve awˬ maˇ peuˬ heꞈ law k'oˆ ma le, awˬ meh g'awˇ leh ce-a ve kaꞈ laiˉ g'aˇ heꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o a mvuhˬ hkanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˇ leh shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ shuˍ-a laˇ tuˬ yoˬ le. Taˇ dawˇ haˍ le. A tcuhˉ na-e ve cawˬ tuˬ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve ce dawˇ hpawˇ le, ce dawˇ hpawˇ hkui liˇ suhˍ ve kaꞈ maˇ g'a law le. Teˇ pawˆ flight g'a k'awꞈ yehˇ ve le. Oˇ ve te ceˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh yaꞈ k'aw paˆ ve laiˉ kaꞈ cawˬ leh le, mawˇ suhˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ law k'oˆ ma, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o yawˇ hui huˉ-a ve oˇ hk'e cawˬ law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ บริษัท maˇ gaˬ kaꞈ teˇ บริษัท gaˬ leh haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi awˬ nyiˇ pfuhˆ g'a feu laˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Ce-a ve laiˉ g'aˇ cawˬ law le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Messenger hpawˇ bvuhꞈ laˬ ve cawˬ, โทรศัพท์ hpawˇ-e te laˬ ve le. Hk'e k'o โทรศัพท์ hpawˇ te laˬ k'o-e leuˉ-e ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˉ-e ve le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ le, ceˇ maˬ kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ yehˇ maˇ g'a ve cawˬ ve mehˍ le. A mvuhˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ fiˍ la-oˬ le k'oˆ k'o maˇ fiˍ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve laiˉ kaꞈ tuˉ k'o hkehˇ la-oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ la k'o maˇ htuꞈ-a ve kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o a mvuhˬ teˇ hkui sa taˇ teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh g'a yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ naˉ, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve channel le YouTube hpawˇ naˉ, Lahu Voice Thailand le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ taˍ ve le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ-aw le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hpawˇ shaˍ hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ naˉ le nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le piˇ ve lehˬ, hk'e k'oˆ le g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon heuˆ gaˇ k'o awˬ bon g'a te ve le. Neˇ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o, neˇ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ law k'o, neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui htaꞈ maˇ law laˇ le ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ, 10 ha pa October ha pa, ha pa suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ. Yaꞈ nyi chi awˬ nyi hehˇ ve law mehˍ le, laˇ nyi hpehꞈ leh laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi laˇ nyi leh laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law le. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ 2022 hk'awꞈ yoˬ le, laˇ hk'awꞈ naˉ k'oˆ k'ai peuˬ law le yaꞈ shehˍ htaˇ kaꞈ. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ naˉ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ awˬ leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ le, 75 maˬ free free a hk'e le piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon te leh piˇ laˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le กดไลค์ กดแชร์ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, teˇ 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 hpaˍ hpu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw te leh kuˇ htiˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law le. Iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh kuˇ htiˆ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, iˉ kaˆ teu ve le, iˉ kaˆ awˬ na awˬ ve awˬ hawˉ yaꞈ e ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hawˉ hpawˇ kaꞈ hk'a caweh hpehꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma htawˇ kaꞈ, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o taˍ gaˬ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ ha pa awˇ suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ gawˬ leh taˍ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la leh le kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hehˆ paˍ miˬguiˬ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ ha pa awˇ suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh le taˍ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Te leh kaꞈ le chi hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ 2 ha pa February ha pa htaˇ k'awꞈ peu-eˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o kaˆ jaˇ maˇ kaˆ jaˇ ve chi kaꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ hk'e taw maˇ pui daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ lehˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ cawˬ maˇ ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le laiˉ kaꞈ kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ iˉ kaˆ teu miˬ paˆ miˬguiˬ yawˆ ce la ve ceˇ. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ awˬ lawn hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ hk'e te cawˬ k'ai heꞈ ceˇ mehˍ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma hpawˇ law k'o 100 ve aꞈ 70% hk'e cawˬ law mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma hpawˇ naˉ. Hk'e te leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 70% law teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heꞈ ceˇ. Le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ naˉ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 70% hk'e cawˬ heꞈ law. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law mehˍ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le. Le, hk'e te leh awˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ htaꞈ kaꞈ le 60% cawˬ law a ciˉ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ le. Hk'e te leh kuˉ hteˇ teˇ taw hpawˇ cawˬ maˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 80%. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw le kuˉ hteˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ iˉ kaˆ teu-a ve, chawꞈ baˬ tuˬ ve caꞈ hk'eu lonˉ yuˬ leh chawꞈ baˬ kaꞈ iˉ kaˆ chaw taˆ la-oˬ ve htaꞈ pa taw awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ naˉ le chawꞈ baˬ kaꞈ tawˆ-e kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ k'oˆ ma k'awꞈ htuꞈ k'awꞈ la ve naˉ. Le chi teˇ hkui kuˉ hteˇ hpawˇ kaꞈ hk'a caweh hpehꞈ haˍ chehˇ ve le mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ yoˬ le mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ maˇ heꞈ 70% ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le cawˬ maˇ heˆ law 100 ve awˬ 60% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma cawˬ heꞈ ve, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ tuˬ heꞈ laˇ, yawˇ yaꞈ-e tuˬ laˇ maˇ heˆ leh chi hk'e ceh chehˇ tuˬ laˇ le hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve htaꞈ nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw yaꞈ nyi 60% ve lehˬ le maˇ awˬ ve mvuhˇ awˬ จังหวัด ตาก กำแพงเพชร พิจิตร leh เพชรบูรณ์ hpawˇ k'ai ve law le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o nyi a nyi ve chaw 40% hk'e cawˬ law ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ awˬ ceˇ daˇ meh tehˉ hpawˇ maˇ laˬ laˇ tuˉ k'o naˍ piˇ g'uiˬ chaw hkehˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ le meh tehˉ awˬ leh le ceˇ daˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ nuˇ na-oˬ ve chaw cawˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le naˍ piˇ g'uiˬ chi kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ taˆ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ na ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi leh le oˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yoˬ le. A loˬ, chi teˇ hkui k'awꞈ nyi nyi ve chaw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la paˇ-oˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yaꞈ la paˇ-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ lawˬ mehˍ le, maˇ peuˬ lawˬ mvuhˇ yeˬ le. Teˇ hkui mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la-oˬ mehˍ, ceˇ maˍ yaˇ hpeuˇ saˍ saiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la-oˬ mehˍ le. Oˇ, jaˇ jaˇ. A loˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ lawˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ lawˬ mehˍ le, a hpeuˇ saˍ saiˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw mehˍ le, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve le, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve. Hto, nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ-oˬ hehˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ a hpeuˇ saˍ saiˇ teˇ taw hpawˇ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˍ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ nyi nyi shaˍ le, k'o hto, yaꞈ puiˉ haˉ jaˇ jaˇ neˬ le. Mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ, oˇ na nyi awˬ hkawˇ a ceh na nyi le. K'o hto, k'o hto. Le teˇ hkui nyi nyi shaˍ le chaw le miˬguiˬ liꞈ maꞈ hk'aˇ suh naˉ, chi ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ ceh tiˉ mawˬ ve le chi k'o le. Nyi nyi ve chaw ngaˬ hui teˇ hkui sheˍ le Messenger maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ le, Ciˇ maiˍ teˇ taw hpawˇ naˉ yaꞈ nyi chaw nyiˇ suˉ lehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ le yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ taw kuiˬ haꞈ shaˉ kuiˬ teˇ hpaˍ tuˉ k'o le maˇ biˇ seˆ maˇ paˆ e ceˇ. Le a tcuhˉ tcuhˉ ca pawˍ e ve law k'o cuˉ tsuhˇ ceˇ mehˍ le dawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ iˉ kaˆ taw kuiˬ haꞈ shaˉ kuiˬ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ le la hpuˇ la paˇ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ le iˉ kaˆ haꞈ shaˉ kuiˬ taw kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ paˆ ceˇ le yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ nyiˇ suˉ lehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a heꞈ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ heꞈ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ chi teˇ ceuˬ le yaꞈ k'aw laiˉ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ htuꞈ a ve iˉ kaˆ teuˇ a ve, hk'e k'o mawꞈ htawꞈ teˇ hpaˍ paˍ e la ve naˉ le iˉ kaˆ teuˇ a htaˇ k'ai ve law k'o le yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ chaw ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'a gaˬ chi hk'e te cawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le suhˉ awˬ taˍ leh ha pa suhˉ hiˉ nyi 40% taˍ leh 60% ceˇ le a ciˉ k'awꞈ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te a k'o ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 10 nyi law k'o kaꞈ 60% taˍ leh 70% ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ aˉ jaˇ hkui teˇ suhˍ lonˉ chu chu te a leh teˇ hkui teˇ gawehˬ k'awꞈ k'ai law mehˍ le. Teˇ hkui teˇ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ gaˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ le, peu-eˬ gaˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ yeˬ awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh le ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ le a k'oˆ k'o cawˬ heꞈ k'oˆ leh yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ g'a hto maˍ laˇ k'ai peuˬ le hk'e te leh, iˉ kaˆ htuꞈ a ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ a sheˍ le k'oˆ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Ngaˬ hui จังหวัด Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ maˇ jaˇ ve le naˍ piˇ g'uiˬ luˉ tawˆ la leh iˉ kaˆ yehˬ hk'aw htuꞈ loꞈ e ve awˬ ti teˇ hpaˍ jaˇ ve lehˬ, le ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw ช้างคลาน teˇ taw le แยกระแกงเวียงทอง ceˇ le k'oˆ gaˇ ve awˬ mvuhˇ awˬ le ngaˬ hui ช้างคลาน teˇ taw hpawˇ naˉ ซึ่งอยู่โรงพยาบาลแม่และเด็ก hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw le ถนนประชาสัมพันธ์ hpawˇ kaꞈ loꞈ la oˬ ceˇ iˉ kaˆ le yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ jaˇ law yaꞈ hk'aˇ chaw paˉ awˬ ช้างคลาน teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ maˇ jaˇ le pfuhˍ tehˉ k'o a ceh ceh gaˬ ve ceˇ mehˍ le yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ huˉ a ve ceˇ kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. ถนนช้างคลาน hpawˇ naˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ htuꞈ chehˇ sheˍ iˉ kaˆ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ taˆ la law ceˇ. Hk'e te leh kaꞈ le k'awꞈ nyi ve chaw ถนนเรียบรถไฟ hpawˇ kaꞈ le huˉ a ve ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ lawˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hpawˇ naˉ le ถนนเรียบรถไฟ hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ huˉ a ve ceˇ. Hk'e te leh le ถนนสมโพธิเชียงใหม่ 700 ปี hpawˇ kaꞈ le huˉ a ve ceˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw. Hk'e te leh le ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo nyi ve chaw le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ tawˆ la leh k'ai maˇ hpehꞈ ve awˬ ti naˉ jaw k'ai cawˇ ve le แยกสภานวรัตน์ ceˇ mehˍ le mvuhˇ hawˇ โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน awˬ hawˉ hpawˇ yaꞈ e ve iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ le nawˉ hawˉ ehˉ hpawˇ cawˬ cehˬ nyi ceh ceh gaˬ ve ceˇ a laˬ hk'e mvuhˇ awˬ hawˉ law k'o kaꞈ 2 meˆ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ k'o le สามแยกริมปิงสโตร์ ceˇ le แยกวัดเมืองไกล hpawˇ kaꞈ ceˇ iˉ kaˆ naˉ jaˇ ceˇ k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Hk'e te leh แยกระแกง yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ le ถนนเจริญประเทศ kaꞈ ceˇ แยกขนส่งหนองหอย hpawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le k'ai maˇ gaˬ. สะพานป่าแดด hpawˇ kaꞈ ceˇ le สติ๊กล้านนา hpawˇ kaꞈ ceˇ สามแยกสติ๊กล้านนา hpawˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ chaw. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve naˉ le ตำรวจจราจร hpawˇ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ a heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ yoˬ law mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ a ve k'ai maˇ gaˬ ve le hk'e k'o, k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kaˇ suh laˇ ve maˇ k'oˆ k'ai maˇ gaˬ ve iˉ kaˆ htuꞈ leh, chi hk'e ca hpfuhˇ puiˉ law k'o le teˇ k'awˇ teˇ chaw le hk'aˬ htaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ hpehꞈ ve ceˇ le maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ iˉ kaˆ hk'aˬ teˇ caˆ le htuꞈ a ve shiˍ gaˇ ve law k'o kaꞈ naˉ le ศูนย์ข้อมูลข่าวสารจราจร ceˇ 053 le 235 595 chi ve htaꞈ te k'ai leh na hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o nawˬ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ g'a k'ai cawˇ iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ maˇ htuꞈ laˇ le teˇ hpaˍ na nyi gaˇ ve law k'o naˉ ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le 053 le 235 595 le โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve htaꞈ te k'ai leh na hpehꞈ ve ceˇ chaw le ศูนย์ข้อมูลข่าวสารจราจร le ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ caˉ daꞈ leh na hpehꞈ ve le awˬ lawn k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw g'a k'ai k'o le k'ai kaꞈ maˇ gaˬ, k'awꞈ la kaꞈ maˇ gaˬ, k'ai la ve le hk'e k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ loꞈ e ve law k'o kaꞈ teˇ hkui le, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ luˬ e la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, nawˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw iˉ kaˆ htuꞈ naˍ maˇ htuꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve law k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve เบอร์โทรศัพท์ oˇ ve htaꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˉ hawehˇ teˇ taw hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le mawˬ. น้องห้อยขนส่งที่ 1 te leh le mawˬ. A ma k'oˆ le, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลราชเวช hpawˇ mawˇ yaꞈ e ve leh iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law. Yaꞈ k'o mawˇ teˇ caˆ lehˬ taˇ k'ai tehꞈ tehꞈ te mehˍ le. Hk'e te leh mawˬ, ตำรวจภูธรภาค 5 g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve a laˬ hk'e nyiˇ mehˆ ceˇ mehˍ le. Cawˬ cehˬ nyi a kaꞈ gaˬ e ve ceˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o le nyiˇ mehˆ kaꞈ gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la maˇ gaˬ le. Chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ loˍ ve ceˇ. Nyiˇ shehˆ haˉ leh nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ tawˆ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ deh kuiˬ maˇ cawˬ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'a hpaw leh deh gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ lonˉ le Central Fed hpawˇ ca deh la hpehꞈ awˬ ceˇ le. Ca deh a la hpehꞈ awˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˬ ve htaꞈ pa taw naˉ Central Fed teˇ taw hpawˇ nawˬ hui chehˇ kuiˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve law k'o le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ hpaw gaˇ ve law k'o, Central Fed awˬ ca g'aꞈ deh la hpehꞈ ve ceˇ le. A hkawꞈ piˇ a laˇ ve ceˇ. Nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh ga daꞈ ve le. Mawˇ kaꞈ kanˉ te le paw hpaw a lo kanˉ te hkuiꞈ jaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ k'oꞈ e ve le naˍ ve chaw g'awˬ tawˆ ve naˉ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ le. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ tuˉ k'o naˉ iˉ ba saˇ hpawˇ iˉ kaˆ fiˍ la-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ k'awꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ le. A ciˉ ciˉ k'awꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ. A lo mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo a ma loˍ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve loˍ ve naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ loˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ k'oˆ ve chaw le a lo teˇ g'aˇ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ k'o ga daꞈ puiˉ jaˇ ve. Chi lehˬ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ hiˇ yuˬ cawˇ ve le a ma te le k'oˆ k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ, hpehꞈ la hehˉ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ la ve law k'o, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. G'a ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon yaˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e te ga daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ kaꞈ le a sa taˇ tcuhˉ ca nyi leh le ga daꞈ g'a ve law k'o, ngaˬ aˉ poꞈ hteh duˬ hawˇ g'a ve le 10 pun teˇ pun te a ve 10% ve yuˬ tawˆ leh ca ga piˇ tuˬ naˬ kaꞈ dawˇ chehˇ a ve daˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai gaˬ tuˬ ve naˬ hk'aˬ hk'e naˬ le, ka yehˉ k'o k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e g'a te ga piˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ nyi leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui le mvuhˇmiˬ yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ law k'o le, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Te te k'o maw a laˇ k'o le, tzuhˆ ve ceˇ naˬ ve le, le iˉ kaˆ chaw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ luˇ veu laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'awꞈ te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui iˉ kaˆ maˇ yawˇ sheˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ heˆ ve yoˬ. Naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ yoˬ hehˉ dawˇ ve awˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ hk'a mawˬ ceˇ le nuˇ awˬ, ceˇ daˇ awˬ leh meh tehˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ hk'a mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ na ve yoˬ le. Naˍ piˇ g'uiˬ awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ toˉ k'o chi teˇ hkui k'oˆ a laˇ k'o lehˬ le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ nyiˇ nehˆ te leh yaꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nuˇ awˬ meh tehˉ saˍ sai hpawˇ le, meh tehˉ saˍ sai, meh tehˉ saˍ sai k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ yaꞈ la ve naˍ piˇ g'uiˬ tehˆ kuiˬ P67 hpawˇ le, shehˆ mehˆ ceh teˇ leuˉ ceˇ yaꞈ la oˬ ve le nuˇ na hpawˇ. Hk'e k'o chaw hawˇ le สภานวรัตน์ cuˬ สภานวรัตน์ P1 teˇ kaꞈ teˇ hk'aw iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˇ mehˆ, awˇ mehˆ le, awˇ mehˆ awˇ chi ngaˇ centimeter hk'e cawˬ heˆ ceˇ. A ciˉ yaꞈ la oˬ ve le chaw yaꞈ puiˉ hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˍ le, mvuhˇ yeˬ leh maˇ k'awꞈ laˬ leh, chi hk'e ceh chehˇ a laˇ k'o le, shawˉ awˬ lawn k'o iˉ kaˆ teˇ hpaˍ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ teuˇ a ve teˇ taw hpawˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'a g'aꞈ k'ai cawˇ ve law k'o kaꞈ, yeˇ yeˇ g'aꞈ le g'aꞈ geˬ jaˇ ve law k'o iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ laˇ k'o le yehˬ hk'aw iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ e ve, laiˉ g'aˇ law k'o iˉ kaˆ faˍ ve te ve le shehˆ suhˍ htuˉ peu kaꞈ sawꞈ keu leh tsuhˇ faˍ tuˬ a ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve shehˆ haˉ nyi nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. A lo le, iˉ kaˆ chi kaꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chi hk'e maˇ te tuˬ ve le, 10 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve 2554 hk'awꞈ htaˇ, teˇ pawˆ cawˬ iˉ kaˆ tuˬ jaˇ ve a loˉ ve lehˬ, chi teˇ hkui aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui oˇ htaˇ teˇ pawˆ g'a hpfuhˇ jawˇ ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ laˬ laˇ ve law k'o, awˬ hk'aˇ faˍ k'ai tuˬ ve laiˉ hk'aˇ gu faˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ pawˆ hk'e taw taw maˇ k'ehˬ jaˇ ve le. Hk'e te leh hk'e naˉ naˉ kaꞈ maˇ g'a tuˬ jaˇ ve naˉ. Chi kaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ g'a mawˬ-aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te faˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca puiˉ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ ceh teˇ iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ laiˉ จังหวัด yoˬ le. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ, ภาคใต้ hpawˇ kaꞈ, le kuˉ htiˆ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ tuˬ chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw iˉ kaˆ hk'a cawˇ-e maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ นายกรัฐมนตรี leh คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ le tawˆ-e leh, iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a ga piˇ k'ai ve naˉ le, g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh htu peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a ga te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve le เทศบาล maˇ k'oˆ awˬ pa taw le, hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw hpaw awˬ moˍ leh taˍ haˉ teˇ hpaˍ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htu kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o le, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ga te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลอยกระทง pawehˇ kaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, suhˆ viˆ maˍ viˆ viˆ ve pawehˇ kaꞈ le peuˬ aˉ k'o, hk'awꞈ piˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ shawˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkehˉ chaw kaꞈ loꞈ la leh guiˇ la maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htu ve chi teˇ hkui naˍ piˇ g'uiˬ ciˍ awˬ paˇ awˬ ceh teˇ taw ceh tiˉ le mvuhˇ hawˉ nawˉ hawˉ hpawˇ yaꞈ-e ve ceh tiˉ, chaw paˇ awˬ le ประตูท่าแพ hpawˇ chaw paˇ awˬ lawn k'o iˉ kaˆ maˇ htu mehˍ le, ช้างเผือก hpawˇ awˬ lawn k'o iˉ kaˆ maˇ htu le. Hk'e k'o mvuhˇ naˍ piˇ g'uiˬ ciˍ paˇ awˬ ceh tiˉ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ htu ve mvuhˇ hpawˇ teˇ hk'aˇ a tcuhˉ jaˇ ve naˉ le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ luˇ tawˆ la ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh guiˇ la maˇ jaˇ-oˬ. Teˇ yanˇ law k'o le a naˍ โควิด 19 chi ve htaꞈ faˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ yawˇ yaꞈ la leh le, pehˇ daꞈ puiˉ ve faˍ taˍ cawˇ ve a naˍ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ hpaw leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ guiˇ la maˇ chehˇ-oˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ jaˇ. Te te k'o nyi a nyi ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ hpu le chaw i k'ai ve law, Aˍmeˍriˆkaˍ hpu chaw uiˍ a laˇ ve law mehˍ le, 39 baꞈ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. 1 dollar ve a 39 baꞈ pa g'a tuˬ ve a mawˬ ve ceˇ mehˍ le, g'aˇ hteꞈ taˆ e tuˬ ve naˉ dollar naˉ le. Chi teˇ hkui 38 baꞈ hpaˆ oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˆ เศรษฐศาสตร์ teˇ hpaˍ leh le ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ nyi a nyi ve chaw ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve hpu le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 1 dollar ve awˬ hk'aw lo 39 baꞈ hk'a gaˬ pa g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Teˇ yanˇ lehˬ, chaw g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh guiˇ la laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ chaw ngaˬ hui le vuiˬ caˇ paˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon heuˆ la ve naˉ, teˇ hpawˇ daꞈ k'o teˇ hpawˇ maˇ daꞈ le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ k'ai ve yoˬ le, g'a yuˇ hkanˍ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw awˬ ceuˬ awˬ yanˇ pawehˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ jaˇ ve awˬ ti k'oˆ ve naˉ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o le, ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ teˇ laꞈ shawˍ g'a ve ceˇ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh daꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o le, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo nyi sha leh daꞈ kehˬ ve k'o naˉ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ chi le, chi kaꞈ daꞈ ve sha taˇ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ kanˉ te k'ai chehˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le chehˇ kuiˬ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi chaw le chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi le chi htaꞈ pa taw รัฐมนตรี le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le miˬguiˬ teˇ hpaˍ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nyi leh le chehˇ kuiˬ awˬ te hk'a dehꞈ ve law k'o, miˬguiˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te zuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ le te caˇ te dawˬ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ piˇ chehˇ ve le. Miˬguiˬ liꞈ maꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ piˇ ve le haꞈ shaˉ leh te caˇ muiˬ caˇ k'ai tuˬ naˉ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ kanˉ yoˬ le. G'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ kanˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ awˬ bon g'a jaˇ ve teˇ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ te tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Messenger hpawˇ maˇ haꞈ laˇ g'a heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ใบขับขี่ te ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na heˆ mehˍ. ใบขับขี่ te ve le peuˬ laˇ htaˇ law k'o a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le awˬ nyi maˇ tiꞈ k'ai k'o ใบขับขี่ awˬ suhˉ te ve maˇ k'oˆ a shaꞈ ca caˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui กรมการขนส่งทางบก hpawˇ le, le teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui hkiˇ ca yuˬ leh ใบขับขี่ a shaꞈ peu eˬ leh caˇ ve maˇ k'oˆ ใบขับขี่ awˬ suhˉ te ve teˇ hpaˍ loꞈ e leh te hpehꞈ-oˬ le. Chi teˇ hkui le peuˬ laˇ htaˇ k'o maˇ jaˇ law k'o โควิด pehˉ daꞈ la ve a hkiˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ nyi ve kaꞈ le yawˇ hui hkiˇ piˇ ve le teˇ naꞈ kaꞈ hkiˇ g'a yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh hkiˇ ca yuˬ leh te k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Le ใบขับขี่ te ve awˬ lawn naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ tuˉ k'o le cawˬ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ huiˍ jaˇ law le teˇ g'aˇ tiˉ naꞈ uˉ te tcuh laˇ lehˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ วอลเลย์บอล chehˇ hehˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw leh hkeh dan da mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ ma bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ chehˇ ve hk'e k'ai-oˬ naˉ suhˍ le. Chi teˇ hkui sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve a shu teˇ g'aˇ nyi chehˇ heˆ le naˉ le. A shu g'aˇ naˍ maˇ heˆ leh maˇ hta peuˬ heˆ le naˍ le bawˇ suhˍ htaꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ ma วอลเลย์บอล leh awˬ Canada chaw htaꞈ hta chehˇ ve le. Le ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ le, cheuˬ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ hiˉ naˍ riˍ htaˇ taˍ htaˇ ve naˉ, hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a naˍ maˇ suhˍ le กีฬา nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nyi ma pfuhˇ jaˇ le. Teˇ hkui hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ aˉ poꞈ hteh duˬ shaˍ ve g'a-oˬ laˇ, feu laˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh k'oˆ na laˇ chehˇ ve le. Hk'awꞈ laˇ maˇ heˆ le, teˇ hkui tawˇ paˉ chehˇ leh le, teˇ hkui htaiˇ le k'awꞈ k'oˆ laˇ le, teˇ hkui shehˍ le sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ-a shaˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Hk'e k'o meh caˇ laˇ vuiˬ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ faˆ tcuhˇ a naˍ hkuiˇ tcuhˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'a suhˍ laˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le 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 hk'a dehꞈ faꞈ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co lo ทะเบียน ve ไม่พบข้อมูล k'oˆ laˇ k'o, awˬ haˉ k'awꞈ ลงทะเบียน awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mehˍ le, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ le, chi teˇ ha pa le 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, รัฐบาล hk'aˬ hk'e te ga laˇ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ law na le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ iˉ kaˆ htuꞈ baˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui สำรวจ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui รัฐบาล ga laˬ taˍ ve โครงการ teˇ hpaˍ tawˆ a laˇ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o โครงการประกันรายได้ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, ti mi caꞈ te a ve kaꞈ le g'a ลงทะเบียน ve law teˇ hk'awꞈ pfuhˍ teˇ hk'awꞈ g'a อัปเดตข้อมูล k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hkui sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. A loˬ, chi teˇ hkui le aˉ poꞈ awˬ lawn k'ai shaˍ le, Laˇ hu yaˇ aˉ poꞈ teˇ na laˇ ve le. Yaꞈ nyi feu a ve teˇ moˍ law k'o, shawˉ pawˍ mehˆ kaꞈ hpaꞈ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ k'awꞈ shaˍ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ laˇ hpehꞈ-aw le. Shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ poꞈ awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ hto piˇ a shaˍ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ poꞈ teˇ na laˇ ve caˬ shawˉ awˬ caˇ yaˇ gaˬ la-oˬ leh le. Nyi sha jaˇ ve yoˬ le, nyi sha jaˇ le, veuꞈ kaꞈ veuꞈ sha jaˇ, gawˬ kaꞈ gawˬ daꞈ a le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ g'a shaˍ le comment naˉ le. Ceˇ daoˉ hpawˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la mawˬ ceˇ, iˉ kaˆ laˇ e le. Ceˇ daoˉ hpawˇ maˇ tawˆ la mawˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chaˉ hpeuꞈ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaˉ hpeuꞈ awˬ pawˆ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ le. Chaˉ hk'aˬ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ le. Le, yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, yoˬ mehˍ ceˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ le awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hteh duˬ heuˆ gaˇ jaˇ neˬ ceˇ le meh caˇ-oˬ. Heuˆ gaˇ k'o shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ heˆ mehˍ, hteh duˬ cawˬ heˆ teˇ naꞈ htaˇ k'o maˇ lawꞈ la hehˉ dawˇ leh shaˍ maˇ ve law le. Cawˬ heˆ mehˍ le, heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Comment chi hk'e meh teˇ mawˬ k'oˆ ma. Comment chi kaꞈ yuˬ faˉ puiˉ ve. YouTube hpawˇ nyi a nyi shaˍ le, YouTube hpawˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˇ ha suhˍ chi g'aˇ hpaˆ hk'e laˬ law le. Na suhˍ maˇ k'oˆ na ce kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Nawˉ hpa do kaꞈ le na bon law k'aw kaꞈ hpa suhˍ kaꞈ teˇ nyi le le na chehˇ ve mehˍ ce. Le welcome to live chat. Hpa suhˍ kaꞈ le ce caˬ faˆ kaꞈ caˬ heh caˬ na yawˬ na yawˬ aˉ ye meh le. HDEG kaꞈ le confree caˬ laˇ, Kennedy kaꞈ le Samsung kaꞈ le, Samsung yoˬ le, le le caˬ heh kaꞈ le hpu siˆ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ aˉ poꞈ hteh du shaˍ leh pai hta g'awˆ ve teˇ moˍ law k'o, awˬ hpfuhˇ a ciˉ cawˬ ve law le. Hk'e k'o g'a g'a tawˆ laˇ ve le. Hk'e te leh shu mawˇ shuˍ la k'o g'a haꞈ ve mehˍ, maˇ haꞈ ve k'o shu muiˉ ve mehˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ ve aˉ poꞈ chi awˬ shiˍ naˇ meuˇ yoˬ. Yaꞈ nyi feu k'ai maˇ oˬ mehˍ le, chehˇ a nyi mehˍ le. Le hpaˇ saˍ duꞈ ngaˬ coˇ keu a ve, ciˉ aˉ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ law le. A sheh htaˇ ngaˬ g'aꞈ chehˇ nyi tehꞈ a loˉ k'o kaꞈ mehˆ kaꞈ pawˇ meuˬ e yoˬ. Hk'e k'o ciˉ aˉ k'o shaˉ pawˍ k'awꞈ soˍ laˇ tuˬ yoˬ le, taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ haˍ gaˬ la tuˬ yoˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Mehˆ suhˍ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o ca ciˉ aˉ ve cawˬ ve law mehˍ le. Hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh nyi a ve te kaꞈ ngaˬ ve g'aˇ nyuˇ keu yoˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve chi lehˬ le, aˉ poꞈ shiˍ naˇ meuˇ yoˬ le, shiˍ naˇ meuˇ k'oˆ ve le chi teˇ shiˉ law k'o le, teˇ pawˆ aˉ poꞈ hteh du k'awꞈ hawˇ a shaˍ le. Le aˉ poꞈ hteh du k'awꞈ hawˇ a shaˍ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ laˇ oˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˍ ve ceˇ le, teˇ peuˬ kuˬ piˇ a, yawˇ aˉ poꞈ vuiˬ leh tawˆ la piˇ. Aˉ poꞈ teˇ cehˬ te vuiˬ tuˬ ve le. Haˉ laˬ heꞈ teˇ hkui aˉ poꞈ vuiˬ laˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ yuˬ a laˇ ve shiˍ naˇ ngeu yoˬ. Saꞈ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ kuˬ chehˇ ve yawˇ. Kuˉ hteˇ awˬ k'ai k'awꞈ la ve, kuˉ hteˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ mawˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce kuˉ hteˇ hpawˇ kaꞈ le. Le, hteh du le, hteh du shiˍ naˇ ngeu yoˬ le, cawˬ heꞈ mehˍ shiˍ naˇ ngeu, shiˍ dehˇ, shiˍ chon hpu, shiˍ faˉ le, cawˬ peuˬ a ve mehˍ le, shiˍ faˉ. Teˇ pawˆ lehˬ hteh du vuiˬ maˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve hteh du hpa meh hk'aˬ hk'e le ve le ceˇ le. Hk'e k'ai-oˬ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ ha kaꞈ awˬ moˍ. Hteh du hpa hk'aˬ hk'e le ve le ceˇ le. Le hteh du hpa awˬ, aˉ poꞈ hk'e le ve yoˬ le, suhˉ a ki la le, hpa oˇ ve le awˬ hawˇ le, chaw awˬ mui mehˍ chaw paˉ awˬ mui le. Hk'e k'o chaw na paˉ awˬ lawn k'o choˆ kuiˬ awˬ te law k'o le, hpa tehꞈ ma hpa k'awꞈ caˇ ve le, hpa tehꞈ ma hpa teˇ te k'o le chi chu jaˇ leh, saˆ leh le, vuiˬ haˍ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ chaw hawˉ k'o nyuˇ ehˍ le te leh vuiˬ sha ve le. Vuiˬ sha ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ mvuhˇ hawˉ nawˬ yuˬ taˉ la ve le, awˬ chi nyi awˬ chi yuˬ taˉ laˇ ve la. Yoˬ. Eˉ k'ai a le. Eˉ a yuˬ ve nawˬ vuiˬ a ve. Chaw maˇ heˆ, teˇ ma. Chaw yaˇ miˇ ma ve nawˬ vuiˬ a hpehꞈ ve aˬ. Le chaw hteh du yoˬ le. Hteh du le. Hteh du chi chuˇ puiˉ k'oˍ daꞈ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ hteˇ tu a leh le, hk'aw ruˆ ve awˬ hkaˆ chehˇ k'ai ve naˉ, hteh du chi ve k'o awˬ hkaˆ chehˇ naˉ. K'oˍ a meh, k'oˍ a meh le, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ le, choˆ maˍ laˇ haˍ le. Heꞈ le choˆ sha jaˇ le, aˉ poꞈ awˬ hk'aw liˇ bvuhꞈ kaꞈ le heꞈ le choˆ sha jaˇ. Le hteh du. Chi awˬ shiˍ naˇ ngeu le, aˉ meh aˉ htaˇ shiˍ a ma le, ngaˬ vuiˬ a ve shiˍ chon hpu law aˉ meh aˉ htaˇ. Chi teˇ ceuˬ shiˍ naˇ ngeu mehˍ le, hteh du awˬ hawˉ awˬ viˉ maˍ laˇ shaˍ veuꞈ leh le. Shiˍ naˇ ngeu yoˬ le, chi teˇ ceuˬ shiˍ naˇ ngeu. Feu laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Mawˇ teˇ nyi le le feu chehˇ ve le, teˇ nyi teˇ k'awꞈ nyiˇ k'awꞈ kaꞈ feu yaꞈ nyi le. Hk'e k'o, ciˉ yaˇ ve teˇ moˍ le g'awˆ leh awˬ meh ciˉ yaˇ ve teˇ moˍ a teˇ hkui k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ naˉ, hteh du maˍ piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e te veuꞈ ve le k'oˆ k'o le, haˉ laˬ, a moˍ awˬ miˇ ma teˇ fuiˉ k'awꞈ awˬ hpawˇ beuꞈ la ve naˉ. Le awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ hteh du teˇ hk'oˆ fuiˉ laˇ cawˇ ni, hteh du beuꞈ maˇ hpehꞈ. Hteh du beuꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ ceh nyi a haˍ le. Heˍ le, chi hk'e te veuꞈ ve le, chi teˇ ceh le. Le hk'awꞈ nawˉ ceh htawˇ nawˬ. Hk'awꞈ nawˉ ceh htawˇ nawˬ ngaˬ hteh duˬ shu maˇ mawˬ. Le, chi le hteh duˬ teˇ ceh naˉ, hteh duˬ k'o aˉ poꞈ teˇ ceh chaw miˇ ma veuꞈ chaw hpawˇ veuꞈ ve le. สีน้ำเงิน yoˬ le hk'e k'o chaw hk'a shuˍ naˉ hawˍ daꞈ jaˇ le. Le hk'e te veuꞈ ve le chaw yaˇ miˇ ma k'o suhˉ viꞈ dawˇ cawˇ leh shaˍ teꞈ hk'a bvuhꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˇ paˍ k'o suhˉ viꞈ keu piˇ awˬ hk'aˬ hk'e le. Hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ suhˉ ve hawˉ ve teˇ dawˇ cawˇ ve le pehˇ ma hk'e le. Puiˉ ca jaˇ leh awˬ hk'e shaˍ geh laˇ ve law k'oˆ ve shaˍ k'awꞈ geh chehˇ ve le. Awˬ caˇ keu jaˇ leh ca pu tcuhˉ k'awꞈ la leh. Shaˍ teꞈ hk'a bvuhꞈ size a ma veuꞈ a naˉ XL, suh XL ve mehˍ le. ปกติ k'o ngaˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'o L ceh veuꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, chi ve chi dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ chi awˬ hk'e XL g'a veuꞈ law. L veuꞈ, L veuꞈ paˍ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e XL g'a veuꞈ ve le. Hk'e k'o nyi sheˍ le. Chi hk'e k'ai ve yoˬ le, nyi shaˍ maˇ nyi shaˍ le. Le hk'e k'o nyi shaˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'e yoˬ le teˇ ceh naˉ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ veuꞈ kaꞈ nyi sha ve, awˬ hpawˇ miˇ ma veuꞈ kaꞈ nyi sha ve, yaˇ ehˉ veuꞈ kaꞈ haꞈ lu diˬ ve. Oˇ hk'e mehˍ le. Hk'e k'o hk'e aˉ poꞈ chi awˬ hk'e veuꞈ a law k'o daꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a law k'o hk'e, suh ve loꞈ k'oˍ g'a cawˬ ve mehˍ le ce. K'o k'oˆ te laˇ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'awꞈ nawˉ paˆ k'o chi hk'e te le, teˇ vuiˇ vuiˇ awˬ hk'e kaꞈ mawˬ ve hk'awꞈ nawˉ paˆ k'o hpfuhˆ laˇ k'o, oˇ, nuˇ ve awˬ hk'e รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve fan club law mehˍ k'oˆ le. Hk'e k'o chi k'o hk'e ngaˬ hui nyi le yaˇ miˇ ma kaꞈ chaw cawˬ ve hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ paˆ nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ hk'aw tawˆ la ve htaꞈ pa taw nawˬ g'a cawˬ ve le. Nawˬ kaꞈ g'a cawˬ ve, aˉ hpoꞈ k'oˍ ha kaꞈ cawˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o laꞈ teˇ kaꞈ chaw paˉ kaꞈ ciˉ maˍ piˇ, laꞈ teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o oˇ paˆ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ. Laꞈ teˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le, chaw hawˉ hk'aˇ paˍ ve naˉ, hawˉ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve. Hawˉ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ mehˍ le chi ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ dawˇ cawˇ ve teˇ moˍ law k'o chi hk'e kaꞈ hpehꞈ ve, chi hk'e teˇ ceh. Awˬ viˉ dawˇ cawˇ law k'o hk'e yawˇ awˬ viˉ kaꞈ te leh chaw paˉ k'o hpfuhˇ lehˬ te a le. Chaw paˉ k'o shiˍ yeˇ chi hk'a shuˍ yoˬ le chi ve. Hk'a shuˍ le. Hk'e k'o hteh duˬ kaꞈ le, yaˇ miˇ ma k'o hteh duˬ veuꞈ k'o daꞈ ve le, shaˍ teꞈ hk'a bvuhꞈ le, hteh duˬ kaꞈ maˍ laˇ ha le. Hk'e le hteh duˬ kaꞈ hk'e k'ai le ngaˬ hteh duˬ veuꞈ laˇ k'o hk'aˆ daꞈ jaˇ law. Yaˇ yehˉ hk'e yoˬ. Yaˇ miˇ yehˉ hk'e yoˬ daꞈ jaˇ law. Naˍ hk'awˇ hteh la neh a. Hk'e k'o chi hteh duˬ yoˬ le, hteh duˬ le chi hk'e te veuꞈ ve yoˬ le teˇ ceuˬ naˉ. Teˇ nyi haˉ hk'e g'a k'awꞈ chehˇ leh le, puiˉ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a dawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi le, สีน้ำเงิน k'oˆ ve le chi teˇ ceuˬ le, สีน้ำเงิน ve, mvuhˇ naw ma hk'e le nawˉ e ve k'oˆ ve le. สีฟ้า kaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ ve, aˉ mehˇ htaꞈ vuiˬ awˬ lawn สีฟ้า. Aˉ mehˇ htaꞈ mehˆ suh te haˉ, aˉ mehˇ htaꞈ สีชมพู. Nyiˇ ehˍ kaꞈ cawˬ ve, nyiˇ ehˍ ve kaꞈ ngaˇ siˉ cawˬ ve mehˍ le chi le. Le hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ nyiˇ ehˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Le a mvuhˇ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ veuꞈ maˍ laˇ le nyiˇ ehˍ k'o le. Nyiˇ ehˍ cawˬ le, สีน้ำเงิน cawˬ ve awˬ ceh naˉ. Hk'e k'o chi hteh duˬ yoˬ le. Hteh duˬ kaꞈ nyiˇ ehˍ kaꞈ cawˬ le, สีชมพู สีฟ้า le, สีดำ สีแดง le. Hkawꞈ yaꞈ cawˬ ve le, ngaˇ yaꞈ law ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ve ngaˇ yaꞈ ngaˇ yaꞈ cawˬ ve. Aˉ poꞈ toˉ k'o hkawꞈ yaꞈ suhˍ yaꞈ cawˬ ve aˉ poꞈ le. Le, chi kaꞈ teˇ yaꞈ k'o nyiˇ kaꞈ teˇ yaꞈ e law. Le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le awˬ ceh te veuꞈ ve le awˬ ceh. Le hteh duˬ naˉ, hteh duˬ laiˉ g'aˇ na laˇ ve hpaw k'awꞈ liˇ lawˇ e chuˇ aˉ g'aˇ le nawˬ maˇ heˆ mehˍ. Hteh duˬ hpaw k'awꞈ chi teˇ cheꞈ hpa tehꞈ ma hpa k'awꞈ caˇ ve chuˇ sha tuˬ naˉ. Hk'e k'o chaw hawˉ toˉ k'o nyi ehˍ le ehˍ le, paˇ kaꞈ maˇ paˇ jaˇ, htu kaꞈ maˇ htu jaˇ le. Hk'e le, veuꞈ sha jaˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hteh duˬ veuꞈ a k'o chuˇ a ve le ehˍ nyi sha jaˇ le. Nyi sha jaˇ ve hk'aˇ roˆ ve k'oˆ ma hk'e k'oˆ le Laˇ huˍ k'o, awˬ hk'aˆ chehˇ k'ai laˇ shaˍ chi hk'e veuꞈ a k'o. Hk'a cawˇ ve hk'aˇ roˆ k'o, le awˬ hk'aˆ chehˇ hk'aˇ roˆ ve le hk'e k'o, chuˇ a kaꞈ chehˇ chuˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Hteh duˬ kaꞈ k'oˍ a mehˍ maˇ k'oˍ ve maˇ heˆ le. Hk'e le, hk'e te chuˇ leh, nawˬ hui leh awˬ hteh duˬ maˇ veuꞈ puiˉ a ve chaw law k'o haꞈ piˇ yuˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hteh duˬ kaꞈ htaˇ kaꞈ veuꞈ chehˇ a ve law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ chi maˇ awˬ ve hteh duˬ veuꞈ puiˉ k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Le hteh duˬ teˇ veuꞈ leh le, hk'e k'o hk'aˆ chehˇ k'ai ve naˉ. Le aˉ poꞈ awˬ hk'aw keu veuꞈ kaꞈ hpehꞈ aw. Teˇ maˇ heˆ leh awˬ baˬ awˬ keu veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Maˍ laˇ shaˍ. G'a veuꞈ k'o hk'a dehꞈ veuꞈ maˍ laˇ shaˍ. Nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ te veuꞈ g'a naˉ. Yaꞈ puiˉ สีน้ำเงิน maˍ laˇ ve le. Le, chi hk'e te veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve. K'ai ce la ve taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ awˬ hk'aw veuꞈ a ve mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ le. Chi le, chi hk'e te veuꞈ kaꞈ hpehꞈ a le. Awˬ viˉ ba hk'e k'ai ve naˉ, awˬ cuꞈ le. Hk'e te veuꞈ kaꞈ hpehꞈ, awˬ hk'aw keu veuꞈ kaꞈ hpehꞈ, awˬ ba awˬ keu veuꞈ kaꞈ hpehꞈ le. Dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a loˍ a yoˬ le, a loˍ a yoˬ le. Le, heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ le, cawˬ heꞈ mehˍ le, cawˬ heꞈ le, cawˬ heꞈ. Saˍ laˇ ve teˇ moˍ ce aˉ ve mvuhˬ shawˉ pawˍ k'awꞈ g'awˆ shuˍ laˇ tuˬ yoˬ le, taˇ dawˇ haˍ le. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ. G'a ve yoˬ teˇ g'aˇ le le. Le, chaw สีน้ำเงิน naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ สีน้ำเงิน hpeuꞈ maˍ laˇ ve le, veuꞈ maˍ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ hk'e k'oˆ a le naˍ. Nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le, nyiˇ kaꞈ aˉ mehˉ awˬ สีชมพู veuꞈ k'ai oˬ naˉ. Mehˍ pun lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. สีน้ำเงิน heuˆ gaˇ ve ceˇ hpehꞈ ve yoˬ le, heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laˇ kaꞈ hteh du fuiˉ piˇ a neˬ ceˇ. Hteh du teˇ maˬ fuiˉ laˇ cawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Hawˉ hk'a paˍ awˬ pon kaꞈ le, heuˆ gaˇ jaˇ hk'aˬ ma hawˇ ve le ceˇ teˇ cuꞈ ve, hteh du 300 baꞈ le, aˉ poꞈ 250 le, teˇ cuꞈ ve 550 baꞈ toˆ ve naˉ hk'e k'o ส่ง fuiˉ maˇ g'awˇ le, ส่งฟรี le. Teˇ cuꞈ k'o naˉ le, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ nawˬ. Awˬ le, daꞈ jaˇ ceˇ le, saˍ caˬ hkaˉ bon liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ teˇ hkawˇ. Haˉ te k'aˉ loˬ. Ngaˬ mawˇ k'awꞈ doˆ e cawˇ le, yaꞈ puiˉ mawˇ g'a doˆ heꞈ ve k'oˆ ma, mawˇ laiˉ g'aˇ ve mawˇ maˇ g'a doˆ peuˬ heꞈ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, hoꞈ hkiˬ le maˍ hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le, hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpaˆ 14 chehˇ ve Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ mehˆ hk'e paˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o, iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law le, shawˉ k'o ngaˬ kaꞈ a ciˉ ca tawˆ nyi piˇ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ le a ciˉ ca yuˬ piˇ a dawˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui awˬ hk'e mawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ chehˇ a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ baˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ law le teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hk'aw chehˇ ve k'o awˬ hk'aw loꞈ e, awˬ baˬ chehˇ ve k'o awˬ hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ la mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e te leh, saˍ laˇ hpi hpawˇ kaꞈ, saˍ laˇ hpi hpawˇ k'o yawˇ mvuhˇ hpawˇ ceh nawˉ, nawˉ hawˉ e te mawˇ saˍ laˇ hpi awˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ moˍ law k'o tawˆ la maˇ gaˬ. Hk'e k'o, awˬ baˬ chehˇ ve teˇ moˍ aˉ hk'aw k'oꞈ e kaꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui hk'a caweh dawˇ haˍ chehˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Shawˉ k'o ngaˬ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e a ciˉ ca tawˆ nyi piˇ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Mawˇ oˇ ve yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ ceh k'oˆ piˇ leh yawˇ hui a, iˉ kaˆ lawˇ tawˆ la leh ca yuˬ la tcuh, oˇ ve cawˬ law le yawˇ cawˬ ceh nyi, mawˇ kaꞈ mehˆ hk'e k'o cawˬ ceh nyi ceh law hk'e k'o yawˇ tawˇ tawˆ loꞈ le ngaˬ hui chaw yaꞈ chaw na chehˇ a piˇ k'o, ngaˬ kaˇ g'aꞈ k'ai leh Haˉ te a. Shehˆ nyi k'o iˉ kaˆ fiˍ yuˬ hehˉ ceˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le. Shehˆ nyi, shehˆ nyi, shehˆ nyi le, shehˆ nyi awˬ hk'aw ceˇ chi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o lehˬ teˇ kaꞈ guˇ yoˬ mehˍ le. Oˇ ve te ceˇ iˉ kaˆ, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ leh yawˇ a laˇ k'o iˉ kaˆ chawꞈ tuˬ ve caꞈ hkui yuˬ teh awˬ ve law chawꞈ tuˬ le chawꞈ baˬ tuˬ naˉ. Gu hehˇ awˬ ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ gu hehˇ jaˇ mehˍ le gu hehˇ awˬ ve. Hpu va kaꞈ suhˉ laˬ leh iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ piˇ leh le yawˇ. Loꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ kaˇ g'a te k'ai ve naˉ. Yoˬ le aˉ poꞈ leh hteh du le 550 baꞈ ve le aˉ poꞈ kaꞈ hteh du kaꞈ ve yoˬ le teˇ cuꞈ ve k'oˆ lo naˉ. 550 baꞈ ngaˬ maˇ k'a te leh haˉ k'aꞈ. Suhˉ ve ehˉ k'o nawˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve suhˉ ve ehˉ veuꞈ laˇ leh le hkawˇ chi teˇ maˬ hpfuhˆ chehˇ ve. Teˇ chaˇ heˆ suhˉ mehˍ. Suhˉ ve awˬ hk'e teˇ chaˇ maˇ heˆ awˬ le. Kaˇ jaˇ, kaˇ jaˇ. Kaˇ awˬ laˇ. Paiˉ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, suhˉ ve teˇ ve ceˇ taˇ lawˬ. A shu ve lehˬ naˍ, awˬ piˇ htawˇ jaˇ nawˬ ve awˬ shehˍ maˬ a shu le. Suhˉ ve oˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ maˬ maˇ heuˆ gaˬ leh baˬ ve lawˬ. Ceˇ leh maˇ mawˬ k'o, g'a G'aꞈ ca cawˬ ve htawˇ, yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ ca paˍ maˇ laˇ mawˬ. Oˬ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ shu baˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ chi teˇ co-e g'aꞈ ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Ngaˬ ve haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ, shiˍ ve hk'e gu k'ai peuˬ. Haꞈ shaˍ la tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ leh, nawˬ k'ai gu k'ai peuˬ piˇ k'ai peuˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi meh, maˇ heuˆ gaˬ k'o taˇ chehˇ baˬ. Chehˇ leh chuˇ peuˬ k'o, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ oˇ k'o, hk'oˆ lo hk'a dehꞈ chuˇ taˍ. Oˬ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ shu baˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ chi teˇ co-e g'aꞈ ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Suhˉ ve ehˉ tehꞈ meh ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ muiˬ guiˉ le k'a taˍ ve, liꞈ bvuhꞈ tawˆ leh k'a taˍ ve, suhˉ ve ehˉ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ, suhˉ ve teˇ ve teˇ taˍ lawˬ. A shu ve lehˬ naˍ, awˬ peꞈ kaꞈ k'awꞈ jaˇ nawˬ ve awˬ shehˍ maˬ a shu le. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le teˇ nyi le le teˇ haˉ le le loꞈ la leh awˬ hk'e, caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon le รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e te leh awˬ hk'e กดติดตาม g'a te laˇ ve maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ ve le, aˉ poꞈ ehˉ chi hk'e le ve le, yaꞈ puiˉ haˉ law k'o nawˉ ehˍ ve, nawˉ ehˍ naˆ ehˍ ve le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma law k'o hk'e suhˉ ve kaꞈ baˬ te ve law mehˍ le, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o chi yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le, chi ngaˬ veuꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e g'a veuꞈ leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a veuꞈ laˇ ve, g'a veuꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e aˉ nyi kuˉ hteˇ awˬ k'ai leh yaꞈ puiˉ awˬ chawˬ k'awꞈ gaˬ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ tiˍ g'a k'awꞈ k'ai cawˇ heˍ lawˬ le. Hk'e k'o dawˇ nawˇ jaˇ leh awˬ hk'e a sheh teˇ hkui, a sheh teˇ hkui sha ca g'uiˇ geh chehˇ ve le mawˇ hawˇ. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ ve le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi meh ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ shaˍ leh hpu piˇ laˇ-oˬ leh maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˬ hpfuhˇ leh hpui laˇ tuˬ yoˬ le. Ci aˉ ve maˇ mawˬ aˉ ve teˇ hpaˍ a ciˉ ciˉ ca cawˬ tuˬ yoˬ le. Facebook Messenger hpawˇ yawˇ awˬ suhˉ loꞈ la laˇ k'awꞈ piˍ chaw mawˇ hawˇ yaꞈ e leh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, maˇ g'a sheˍ ve law k'o hk'e Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ meh leh hk'e โทรศัพท์ hpawˇ a ciˉ k'awꞈ caˉ daꞈ la le, k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la maˇ g'a sheˍ meh k'oˆ laˇ k'o hk'e, k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a g'a naˉ hpui laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ปลายทาง te a ve teˇ moˍ k'o hpfuhˇ hk'a dehꞈ shu hto laˬ k'o le, hpu ca g'awˇ la hk'a dehꞈ g'awˇ piˇ meh k'o shu k'awꞈ muiˉ la ve shu hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ hpu g'awˇ hpfuhˇ kaꞈ poˬ k'o naˉ le, laiˉ caˇ peuˬ leh le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve naˉ, Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Aˉ poꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ, hteh du teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le.